thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, CCpur gamsunga khosung khat a thilsoh thusim ihin sei diu ahi. Hiche thilsoh hi CCpur gamhup sunga thinglhang kho neocha in 20 ho vel bep chenna kho a 2002 ho vel a thilsoh ana hin. Chubang chun khosung khat in 20 ho vel bep chenna kho ana umin. Hiche khosunga chun pasal ni aneova kipat hung kivo, kingailu tah ana umin. Hinla pasal khat pa chu mi toh abang pon aman hina chom jep anei jin. Hiche chu a insung mite sangin aloipa chun aumchan ho a kon chun ana hethem jo jin. Hiche pasal pa chu koima toh jong kivop behseh lou ahinkho tamjo changa mang ahin. Khatvei kom le aloi agol komin aga lha jin. Aloi agol koma alhat ji tengle mi seithei tah khat ahi jin. Hinla ahina apailhah thei lou jeh chun ama aphatseh in aloi agol komin alha thei behseh aji pon. Hitichun chomkhat set hi aneo gol aloi phatah pa jong chu hapta khat hapta ni lam hi akivoppi nom tapon. Hinla khat pa chun aloipa hina ahetchen behseh jeh chun alung kikho in, a in uvin kholai jin aga che jap jap jin. Hinla aloipa chu ina ache jongle ahou pon. Ama lupnan aum thim beh in pao jong apao ji pon. Khatvei kom apot jongle kholai ja um sot louvin in lam akile pai kit ji tan. Hiche aumchan ho chu aloipa chun avet le alung kikho in, hinla aman ima alo thei chom pon. Nikho che bang chun ama jong aloipa toh akivop louna chu hapta ni hapta thum lam ahung lhing tan. Jingkah khat hi ama jong bol ding helouva ina amo um um lai hin, khosunga aloi dang khat hi a in uvin aga lhailut in, hichepa chun tuni ngaman in gache hite, bol ding jong umlou vadungin kiche le nom pen inte atin. Alangkhat a anun achapa aloipan ngaman dinga ahung kou chu pha asan. Achapa kom chun aphai cheuvin cheuvin, nga neh louna jong asot tan gaman un tin achapa chu asol tan. Hichun amapan aloipa kom chun ahipoi, suna imat sangun nilhah lam ahiloule jan lam le kiche le nga ai ho tamjo ding ahi. Hitia chu mat ding mong nati ahile nilhah lam dingin kigo hite atin ahile aloipa jong chun dih asan. Hijeh chun nilhah a ding chun kigotna anei jun. Chubang chun nilhah lam nidan ni lah hin aloipa toh amani jong vadung lama dingin akipatdoh lhonin, khoto lam tah a cheng aloi khat u hi aga ho pauvin ngaman dinga ache got lhon chu asei lhonin ahile amapa jong atha anomin, gangchelin akigon thanom ten vadung lam chun akihot suh un. Hiche angamat gotnau vadung chu khosunga kona mun gamlha tah ahitan. Hijeh chun phat sot tah jou hin aga lhung un. Hinlah ginchat ngainauvin aga lhung vah un, nisa jong ana sang nalai jin. Hijeh chun amaho jong lou khat a bu ahin acheuvin athil kipoh ho chu akisuhtup un. Ngakoi, torch, chemcha, chempong ninglhing set in akipoh un. Hitia bu a thil ho akisemtup lekah uva chun nisa jong molpang ana lep tan. Hichun amaho jong vadung lam chun achesuh un alhun lhun uva chun, nga mat pai ding atiuvin ahile aumna sah jep uva chun, mi khat achangseh a lensep ana umin. Amahon hichepa chu phatecha avet leu koi dang ahipon, khosunga aloipau chu ana hin. Khat hon jong ama ahi ahet phat uva chun alung u jong adongin. Hichun aloipa khatpa chun, kate golpa, nang nahi ham? Ngamana nache ding lam seile chun kilhon hih ding ham tin aga houvin. Hinlah ama chu apaopon lena angase doh ho chu thipchet in akimat in. Khat hon jong angamat chu avetpeh un ahile tamthim ana mandoh tan. Chuin aloipa chun hung o sahlam khun gaman ute tin akouvin ahile nangho ana che jeng uvin. Ken hiche lai hin hin man inge atin hichun khat ho jong ache tou paipai jun. Amahon jong aloipau adalhah phat uva chun angamat atamthim tah jeh a eijui nom lou u ahi tin asei jun. Hinlah aloi khatpa, ahina hechen selpa vang chu alung anom pon. Hijongle aman khat ho kom chun ima aseidoh pon. Hitichun vadung chu sauthim ajui touvun vadung nah lam aphah uva chun lense akipan bep un. Akipat uva chun kho jong athim lhatan. Hitichun amahon jong len asep un. Nga aman tou peh un ahile chomkhat jou chun asah uva hin mi khat ngaman ana um kit in. Ama vang chun torch jong achoi pon muthim noi chun nga chu nomtah in aman in. Amahon jong hibang muthim noija nga chu iti amat thei ham tin aga nai phei jun ahile koima dang ahipon. Aloipau achanga ana chepa mama chu ahi kit tan. Hiche vadung chu lampi dang umlou, amaho ahin makhelna ding lampi dang kiti umlou ahin. Hijeh chun iti ahin makhel uva amasang uva um thei ham tin amaho chu alung u adongin. Amahon jong aloipa umchan chu agel u le ginmona ahin neijun, alung u anom tapon. Hijeh chun alah uva akum upa penpa chun aga houpin. Donbutna amu lou phat uva chun amahon jong nga ijat mong mong amat hitam tin angabom chu aga vetpeh kit uvin ahile amasa a sang chun nga chu ana lhom jo tan. Hichun amaho jong ache tou paijun, angai bangin nga chu aman kit un. Hinlah alah uva dinga alen penpa chun iloipau hin boina khat anei ahi atin, lungnom mo tah chun aumun. Chomkhat jou chun alen penpa chun kile tau hite, anom thei poi. Nivei jen ito ahitan. Athum veina le kitoh khel khante. Hijeh chun kile taute atin ahung kile doh un. Hitia ahung kile lam uva hin lampi panga thingphung koma hin mihem tobang khat tolchon kha louva ding hi amudoh un. Hiche chu huijin amut tengle ama chu ol ol in ahung chat jin. Amahon jong thil dihlou ahi ding vang aheuvin hinlah amel amu lou jeh uva chun, mihem ham ipi ham ahethei pouvin hijeh chun aga nai pheijun. Amun aga lhun uva chun manga jong mat dinga dei umlou. Aloipau ngamana achangseh a hungpa chu ana kikhai lih dan ahitan. Apet chun amaho jong anung jam uvin akicha thei lheh jengun. Hiche aloipau chu alei jong akikhai sao jen junin, amit jong akang semsumin amitchang alotdoh disan aumin. Chule apum changin ana dup lha jeng tan. Apet pet chun aloipau alen penpa chun akikhaina khao chu chemin asat tanin. Hiche akikhaina asat tan phat chun akom vel lah chu ahung poh lah lah jengin. Amaho jong akichat jeh uva chun apohna lam lam chu torch in akhouvin. Hijeh chun khomipi ho, hichepa hola hung ho chun ahung sudoh un. Ajeh chu hiche aloipau hi jingkah lama potna in kile louva kiholmo paipai ahitan. Anu le apan jong achapau khothim chana ahung kile lou phat chun, khosung miho thu ahetsah lhona apet pet a holna thei chan ahung hol u ana hidan ahitan. Amahon jong apet pet chun apohna di lang asemun, khosung lamin apodoh paijun. Hitia ahin poh pet uva jong chun ajona pena hungpa chu abang le atuhkhuh abeh peh in, khatvei le asangkhol po ahin kaijin. Hijeh chun ama jong tola chun ahung kisep lhu poh dah dah jeng jin. Hitia apoh lai jouva chun amasang uva ama tobang chet ache chu abon uvin amusoh keijun. Khosung alhun diu koncha chun thakhat tah in mi jouse mitmun amang tan. Hijeh chun amaho jong chomkhat akingauvin upa hon taona amangun. Hiche jou chun khosung jong ana polut bep uvin ahi. Thusim akichai tai.